Welcome to Born to Praise TV channel. Pangandoy ko, namupuyoban kanimo, sigos sa saan mo, napunawakan ko ikaw, ikinabuhi ko. Umuyo ka, diri ka na ko, lupa ko, dihagan mo. Sinasagot ng Diyos, pangandoy ko. Yes Lord, mo niya mong mga pag-ambo, Ginoo. Nasa matang higayon, maghari ka sa mga kinabuhi. Nasa matang higayon, imong gamiton, Ginoo. Ining nahabulin namong kinabuhi, Lord, sa dili pa ang imong ikaduhang pagbalik, ining kalubutan. Lord, dasiga kami kanunay, Lord. Pinaagi sa imong mga pulong. Kung ang among mga espirituhalong, Ginoo Diyos, na pagkinabuhi, nangaluya na kini. Lord, left us up, Lord God, pinaagi sa imo nga Ginoo, nga dihog sa matag usa-usa ka namo. Salamat Lord sa imong mga pulong na nagrima kanunay sa among magkasing-kasing. Usa ka dagong pagpadayag, Ginoo, nga ikaw ang among Dios na among kanuulan. Ikaw ang among Dios na among kasaligan. Ikaw ang Dios ang among comfort. Sa panahon, Ginoong Diyos, na kami adunay trouble sa among mga kinabuhi, when you are the God, is always present in times of our needs. Father God, salamat kay Ginoo that takes us opportunity and privilege, Lord, na buhatag, Ginoong Diyos, sa mga panahon. Amo lang iuli, Ginoo, ang pagpasalamat. Iuli na mo ang mga pagdayi. Tungkol mo kini ang imong isugo sa tanan ng may kinabuhi. Salamat, Lord. Ang tanan, Ginoo, Diyos na niya karon, Ginoo, imong bubuan sa imong dihog. From inside and out, siksik-liglig o umaabang. Thank you, Lord, sa imong presensya. Naghata ka na mong kadasig. Kanang lugod, himaya, pagpasalamat. Ako gihatag-gihat kanimo. Kaya lamang sa matamis ng ngalan ni Ginoong Jesus, na among Ginoo, na among maluluwas. Amen, amen, amen. Son, matutal sa ato ang paghalad. Ato ang ihalad diya sa itong buhi nga Dios. Ato ang tithes offering, love offering, and thanksgiving offering. Nga
sa kinailadman sa pagkasing-kasing uban sa pagpasalamat. Ang yang yung tanan sa pagpanindog pag-usap ug atong awiton ang awit nga naguluhan tuburan sa panalangin. Closing song. Ginoo ang alabing kamhanan. Ang awit nga naguluhan, ikaw lang o Diyos.
Ginoo sa walay hunong, Ginoong Dios, kapag daig pagpasalamat, ikaw ang Ginoo ang matuboy, Ginoo, sa mga pagsimba. Salamat, Ginoo, sa mga pribiliyo, Ginoo, nga imuhang gihatag kanamo. Labaw sa tanan sa mga pulong, diin kanunay nagdanag sa amo Ginoo nga mga pangunahuna. Mao kini maggiya, Ginoo Dios. Mao kini mag-aga kanamo sa dalan nga among pag-aatasan ini kalibutana. Aron kami tanan, Ginoo Dios, dili masalaag sa kadanlog nining kalibutan. Salamat, Ginoo Dios, sa imong presensya, Ginoo. Dili mo may ibabatsyag sa imong pag-akrus diri kanamo. Sa among paglakaw, Ginoong Dios, dining balay alam ko anan ang among makaigsunan sa pagtuo, mamaulit sila, Ginoong Dios, sa dapit diin sa ilahang nahimutangan. Kung kanuno nila, Ginoo, ang imong kadagaya, ang imong mga pulong, Ginoong Dios, na kanunay nag-iwag sa dalan, Ginoo, nga ilang pagalagdan. Salamat, Lord, na doon ay kasing-kasing, Ginoo, nga napugsan sa imong mga pulong karon. Nakita, Lord God, sa ilahang kinabuhi, sa ilang mga mata, Ginoo, ang kalipay. Ug ang huy-huy nilang abaga, Ginoo Dios, pulihan, Ginoo Dios, sa kusog, nagikan kanimo. Sanglit ikaw man ang Dios, nagbago sa among mga kusog, and this is new every morning. Salamat, Lord, nga ikaw ang among guidance, ang imong direction, ang imong protection, even ang imong provision, Ginoo Dios. Kanunay, Lord God, mo apila sa among paglakaw, sa among pagpana nining kalibutan. Bumugog himaya, Lord, among gihatag diha kanimo. Kay ikaw lamang ang Dios ang tinugdan sa tanang butang. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios nga Amahan na nagbuhat sa langit ug sa yuta ug pakig-ambit sa balang Espiritu manaa natong tanan gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Salamat, O Jesus, sa pag-ikot mo sa matag higayon. Matinod anong ka ang kinabuhi ko. Ihalad kanimo Happy and blessed Lord's Day. We love you with the love of the Lord. Magpumamatay ang matapos sa usa. God bless us all. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, comment, like, and share. Until my next video. Bye. God bless us all.